Kalaaleq inuusuttuaraq meeqqat marluk atoqatigiinnerannik assilisanik Messengerikkut siammarterisimasutut unnerluutigineqariaannaavoq. Kisimiinngilarli allammi tuusintit Danmarkimiittut siammarterisimasutut aamma unnerluutigineqariaannaapput. Qanorooq aallartippoq. Aallakaatitap naalernerani naapissavarput crossfittertartoq pissartanngorniunnermut peqataassalluni Tuluit Nunaannut aallangajalersoq, isiginnaarluarisi. Meeqqat marluk 15-inik ukiullit atoqatigiinneranik assilisanik kanngunarsaarinertullu isigineqarsinnaasunik Facebookip Messengeriatigut siammarterisimasutut Danmarkimi inuusuttuaqqat tuusintit sinneqalaartut, taakkununnga ilaalluni nunatsinneersoq kalaaleq inuusuttoq politiinit killisiorneqareerunik unnerluutigineqariaannaapput. Danmarkimi politeeqarfiit arlallit suleqatigiinnerisigut inuusuttuaqqat 18-it inorlugit ukiullit tuusintit sinneqartut assinik siammartiterisimasutut pasineqarlutik politeeqarfinni assigiinngitsunik killisiorneqartussanngortut kisitsisinngorlugit ilaat ukunani takuneqarsinnaapput. Kalaaleq inuusuttuaraq maanna 18-it sinnilaarlugit ukioqartoq meeqqanik atoqatigiittunik assilisanik pineqartunik ukiut marluk matuma siorna siammarterivoq. Taama siammarterisarneq meeqqanik kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornertut meeqqat illersuisuata nalilerpaa. Suliarlu maanna nunatta politiivinit suliarineqaleruttorpoq. Meeqqanik atoqatigiittunik siammarterisarneq MIO-miit sakkortuumik akerlilerneqarpoq imalu allallutik. Assit fiilillu kanngunarsaasut inummut tunngalluinnartut killissanillu qaangiisut siammaattarnerat assersuunneqarsinnaavoq meeqqap kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarneranut. Tamatumani meeqqap qisuariaatigisartagai kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarnermi qisuariaataasartut assigaat. Taamatut eqqugaasup misigisarpai kanngusunneq imminullu pisuutinneq. Kanngusunneq meeqqap kikkunnut tamanut takusassiarineqarsimanera pissutigalugu imminullu pisuutinneq meeraq imminut nittarsaannermut arlaatigut pisooqataasimasutut misigisinnaasarmat. Inuusuttuaraq kalaaleq pineqartoq meeqqanik 15-inik ukiulinnik atoqatigiittunik ukiut marluk matuma siorna siammarterisimasoq politiinit killisiorneqaqqammerpoq suliarlu aallartinneqartussanngorluni. Jamen det, der vil ske nu, det er, at man nu skal til at overveje at se, hvad Tullinnguuttoq tassaalerpoq suliap taassuma qanoq inerneqarnissaata misissuiffigineqarnissaa. Paasissutisanik pingaarutilinnik paasisaqarnerugutta suliaq qanoq ingerlatissanerlutigu nalilersussavarput. Kalaallillu inuusuttup siammarterisimanini siunissami sorpassuartigut ajornartorsiutigilersinnaagaa politiinik erseqqissaatigineqarpoq. Man kan sige, udover de ofre, der er, Inuit kanngutsaatsuliorfigineqartut inuunerisa asoqarneqarnerisa saniatigut siammarterisoq pinerluuteqarsimasut isertitsivianiittussanngorlugu pineqaatissinneqarsinnaavoq. Aamma pineqaatissinneqassaguni pillagaasimanermut aqqa allattorsimaffimmiilertussaassaaq. Taamatullu meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaataani ajortuliorsimasutut allassimasuutigineqalersinnaalluni. Inuusuttuaraq illoqarfimmi suminngaanneernersoq nunatsinni politiit unnerluussisuunerata KNR-imut oqaatigisinnaannginnerarpaa. Meeqqat pillugit siunnersuisoqatigiinnut ilaasortaq William Kregel tamassa. Tassa atoqatigiinnermi imalli pingaartumik aamma meeqqat tassunga akuutinneqarsimagaangata assinik siammartiterineq inerteqqutaalluinnartarpoq. Inerteqqutaalluinnarpoq. 18-inik ukioqalinngitsut inatsisitigut suli meeqqatut isigineqarmata angajoqqaat tassa akisussaassuusarput. Taamatut siammartiterisarneq angajoqqaat qanoq isillutik imaattoq akisussaaqataaffigisi qanoq una pinngitsoortinniarsinnaavaat? Tassa pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu tassa meeqqanik tamakkuninnga atuitillugit, internetsimik atuitillugit, tassaasuupput soorlu oqarnittut akisussaasuusut angajoqqaat, imaluunniit inersimasut, meeqqanik sullissisartut aamma angajoqqaallu. Tassa alaatsinaanniarunik, tappinneruniarunik angajoqqaat qanoq iliorsinnaappat? Tassa naluneqanngilaq tamakkua ullutsinni atugaasorujorujussuusut meeqqat inuusuttut akornanni. Taamaattumik aamma angerlarsimaffimmi ammasumik tatigeqatigiillutik meeqqat angajoqqaallu tamakku pillugit eqqartuisinnaasariaqarput. Killigititaasut suusut aammalu inatsisitigut qaangiinnginnissamut iliuuseqarnissat aamma suusut tamaavisa eqqartortartussaassavaat angajoqqaat meeqqallu. Imaat, imaassinnaavoq angajoqqaaqartoq, imaat tamakkuninnga inittartakkakku naapittarfinnik atuinissamut immaqa suli sungiusisimanngitsunik qitornaallu immaqa angajoqqaaminniit pikkorinnerusimasinnaallutik tamakkuninnga atuinissamut, qanoq angajoqqaat taakkua siunnersorsinnaavigit, qanoq iliorsinnaappat? Tassa soorunami ukua atortut piuereermata kaammattuisoqarsinnaavoq angajoqqaat tassa minersimasut aamma tamakkuninnga qaammaassatit alliartuaartissinnaavaat pulaffigilaarlugit ilinniarfigalugillu. Kisianni soorunami kikkut tamarmik taamaassinnaanngitsut nalunnginnatsigu siunnersuutigineqarsinnaavoq ilaqutariit iluanni inersimasoqartarput allanik, imaluunniit inuusuttunik, oqallinnermut tassunga ilaasinnaasunik. Angajoqqaat taakkununnga innersuussisinnaapput meeqqanik oqaloqateqarnissamut. William Krickel, meeqqat pillugit siunnersuisoqatigiinni ilaasortaq, qujanaq tamaanga takkussinnaagavit. Qujanaq illillu. Partiit Atassut Inatsisartuni ilaasortaatitaarukkami Inatsisartunut qinersinissamut tullermut qinigassanngortitsisinnaajumallugu atsiornernik katersisimalerpoq. Atassutip nalunaarutigaa atsiornerit tuusintit pissarsiarisimallugit. Atsiornerit taakku pingaartumik Maniitsumi, Sisimiuni, Nuummi Qaqortumilu katersorneqarsimapput. Inatsisartunut qinersinissamut partii sassartitsiniartoq atsiornernik atorsinnaasunik 942-nik pissarsisariaqarpoq. Atsiornerit katersorneqartut misissugassanngorlugit kommuninut tallimanngorpat tunniunneqassapput. Tassani suliarineqareerpata piumasaqaatillu naammassineqarsimappata atsiornerit akuerisassanngorlugit nunamut namminermut naalakkersuisoqarfimmut nassiunneqassapput. Ilinniarfeqarfiit sisamat Nuummiit sinerissamut nuunneqarnissaannik Naalakkersuisut pilersaarutaat allannguuteqarpoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen oqarpoq namminneq naliliinertik tunngavigalugu isumaqarlutik aningaasaqarnikkut ilinniakkallu imarisaatigut iluaqutaassasoq saviminilerinermik ilinniarfik Sisimiunut kiisalu eqqumiitsuliornermik ilinniarfik Aasiannut nuunneqarpata. Niuernermik ilinniarfiup Qaqortumut isumaginninnermillu siunnersortinngorniat ilinniarfiata Ilulissanut nuunneqarnissaannik pilersaarutit taamaatiinnarneqarput, tamannalu pivoq akerliusorpassuit kiisalu aningaasaqarnikkut ilinniakkallu imarisaanik nalilersueqqinnerit pereersut. Puigortunngortut ukiuni aggersuni suli amerliartuinnartussat piareersimaffiginiarlugu puigortunngortunut angerlarsimaffiit ilaqqinniarlugit periarfissanik Kommuneqarfik Sermersuumi isumaginninnermut ingerlatsivik ujartuivoq. Puigortunngorsimasut Nuummi 40-upput, taakkunannga qulit puigortunngortut angerlarsimaffiannit isumagineqarput. Sinneri 30-t utoqqaat illuanni angerlarsimaffimminniluunniit najugaqarlutik. Puigortunngortut immikkut ikiorserneqartariaqarmata Kommuneqarfik Sermersuumi isumaginninnermut ingerlatsiviup paaqqinnittarfiulertussanik pilersitsinissamut periarfissanik pingasunik siunnersuusiorpoq. Siullertut utoqqaat illuanni Ippiarsummi innarluutillit najugaqarfigisaat 12-uusut puigortunngortunut inissanngortinneqarnissaat siunnersuutigineqarpoq. Aappaattut utoqqaat illuata Ippiarsuup saniani inissianik 22-nik nutaanik sanaartornissaq periarfissatut siunnersuutigineqarpoq. Kiisalu pingajuattut innarluutillit angerlarsimaffiata Pakkutap puigortunngortunut angerlarsimaffinngornissaa siunnersuutigineqarpoq. Taamatullu Nuummi utoqqaat illuanni puigortunngortunut qulinut immikkoortortaqarfeqalernissaa periarfissatut siunnersuutigineqarluni. Puigortunngortut amerliartornerat aallaavigalugu inissanik amerlanerusunik pilersitsisoqarnissaanik kiisalu immikkut isumagineqartariaqarnerisa aaqqiivigineqarnissaanik Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Demokraatineersoq Randi Vestergaard Evaldsen siunnersuuteqarpoq. Nuummi puigortunngortut ilamininnguit qamani tikitami najugaqarput. Inissalli naammanngillat puigortunngortullu pitsaanerusumik atugassaqalernissaat anguniarneqartariaqartoq Randi Vestergaard Evaldsen isumaqarpoq. Ullumikkut atugassarititaasut puigortunut naleqqutinngilluinnaqqinnaarami kommunitta iluani, taamaammat misissueqqusisimavugut. Puigortunngortullumi atugassamikkut immikkut pisariaqartitsinerat iliuuseqarfigineqartariaqartoq Kommuneqarfik Sermersuumi misissuiffigineqarnerini paasinarsivoq. Amerliartornerit ilutigalugit sulisoqarnikkut tulluarsaanissaq, sulisut amerlassusaanissaq tulluarsarnissaat ingerlanneqartuartariaqassaaq. Aammalu nalilersorneqartariaqarluni sumi qanorlu sullikkutsigit pitsaanerpaanersoq puigortunngortuni. Tikitaq Nuup ilaani utoqqaat illuanni puigortunut immikkoortortaqarfiuvoq. Maanilu puigortunut qulinut inissaqarpoq. Demokraatineersup puigortunngortut pitsaanerusumik avatangiiseqalernissaat piumasaraa. Assersuutigigaanni nunani allani angerlarsimaffiit soorlu puigortunik naleqqussagaasarput, matui ersigunnaarlugit, matungatikkunnaarlugit, kisianni soorlu qalipaganngorlugit imaluunniit assigiinngitsunik ilusilersorlugit, qarasaat ingerlariaatsiannut naleqqussarlugit, tamannalu aamma isumaqarpunga innuttaasunut maani pilersinneqartariaqartoq. Kommuneqarfik Sermersuumi puigortunngortut amerliartuaarnerat malinnaavigineqartoq isumaginninnermut ingerlatsivimmi pisortaagallartup oqaatigaa aaqqiissutissanillu siunnersuutinik kommunalbestyrelsimut angutassanik suliniuteqaleruttorlutik. Ullumikkut utoqqaat illuaneereerput kisianni avatangiisaasa tulluarnerusariaqarnerit takusarpagut sullissinermi aamma taamaattumik tulluarsaanissaq pisariaqartutut isikkoqarpoq avatangiisaasigut aammalu sullinneqarneratigut. Tiguniagusaruk. Ia, maqaasivaat. Puigortunngortut atugassarititaasa pitsanngorsaavigineqarnissaanut siunnersuutigineqartut ilaat tassa puigortunngortunut 22-nut inissalimmik sanasoqarnissamut tunngasoq politikkikkut akuerineqassaguni aqaguagunnguaq pinavianngilaq. 2021 siusinnerpaami immaqa aallartissinneqarsinnaassaaq, taama sukkatigisumik suliarineqarsinnaassappat, aningaasalersinnaaneqassappallu. Najugaqarfimmik nutaamik sanasoqaruni akikinnerussasoq imaluunniit innarluutillit najugaqarfiat Ippiarsummiittoq puigortunngortunut angerlarsimaffiulerneqarsinnaasoq sanarfilernermut ingerlatsiviup innersuussutigaa. Nutaamik najugaqarfiliornissaq immikkoortortaqarfimmillu pilersitsinissaq 55 millioner koruuninik naleqassangatinneqarpoq. Upernaviup eqqaanilu nunaqarfiit akornanni qulimiguulimmik timmisartuussisoqarsinnaannginnera Kullorsuup Atuarfissuanut aamma sunniuteqarpoq. Ilinniartitsisummi marluk januaarip pingajuanili atuartitsillutik sulilereertussaagaluartut nunaqarfimmut tikissinnaasimanngilat. Kullorsuarmi meeqqanut 90-inut ilinniartitsisut arfineq-pingasuupput. Taakkunanilu ilinniartitsisut marluk Kullorsuarmi atuartitaminut tikinnaveerput. Soorunami suliassaqaratta ilikkartitsiniaanissamik atuartitsinermik ingerlataqartussaalluta. Taamaammat tikikkusunnarsivoq aamma atuartitsinissaraluarput kinguarsarneqarami aamma taamaalluni. Atuartitassaralui vikarimiit maanna atuartinneqarput. Atuartunullu sunniuteqartoq atuarfiup pisortaata tullia oqarpoq. Det påvirker os rigtig meget. Uagutsinnut sunniuteqangaatsiarpoq, ingammik meeqqanut sunniuteqarluni. Meeqqammi ilinniartitsisuminnit atuartinneqanngikkunik ilikkagassaat tamakkiisumik tunniunneqarsinnaanngitsut pisortap tulliata oqaatigaa. Der står nogle andre folk med eleverne. Atuartut vikarinit atuartinneqartarput. Soorunalimi unammillernartoqartuaannarpoq taavalu atuartitsisut atuartunik nalinginnaasumit amerlanernik atuartitaqaleriasaartarput. Ajunngitsumillu ingerlatsinissaq anguniarlugu sulinerusariaqartarpugut. Timmisartuussisinnaannginnerit sunniutai taakkuinnaanngillat. Ilinniartitsisunngorniat Meeqqallu Kullorsuup Atuarfiani sapaatip akunneri arfinillit suliffimmik januaarip aallaqqaataaniit misiliisussaagaluarput. Tikinnavernerli peqqutigalugu atuartup aappaa Ilulissanukaannarpoq, aappaatalu suliffimmik misiliinissani taamaatiinnarsimallugu. Så det er vi rigtig kede af, fordi det Ajuusaarutigaarput. Isumaliorpunga maannganngitsoormata nunaqarfinnut suliffinnik misiliinissaq akilersinnaanngitsutut nalilerneqaratarsinnaasoq. Praktik ude i bygderne. Avannaani ukiukkut kaperlattarpoq taartarlunilu. Isumannaallisaanerup ullutsinnut naleqqunnerulernissaa siunertaralugu taarnerata nalaani qulimiguulinnik timmisartuussisarneq siorna novembarimi inerteqqutaalerpoq. Taarnerata nalaani qulimiguulinnik timmisartuussisarnerup inerteqqutaalernerata kinguninngua Avannaani timmisartuussinissat allannguuteqarput. Seqernup qaammatillu ataatsikkut tarrissimanerini timmisartuussisoqaqqusaajunnaarmat angalasussanut akornutaarujussuannginnissaa aallunniarlugu Air Greenlandip novembarip 18-ianni KNR-imut oqaatigaa. Tamannali ajornartoq Air Greenlandimi niuernermut pisortap KNR-imut ippassaq oqaatigivaa. Altså, jeg vil sige, det har selvfølgelig haft en betydning generelt. Ataatsimut isigalugu soorunalimi sunniuteqarpoq. Kisianni juullip qaammataaniit ullumikkumut peqqutaanerpaanngilaq. Silarlunnera teknikkilu peqqutaanerpaapput. Kisianni silami taartumi qaammatillu tarreqqanerani timmisartuussinissaq ajornakusoorpoq. Avannaani angallassinissamut nunatsinni Issittumi sakkutooqarfiup suleqatigiinnissaanut Air Greenland akuerineqarpoq. Taamaalilluni Upernavimmi nunaqarfiinilu ilaasussat 70-it aallarnaveertut qulimiguulik S-61 atorlugu ullumi apuuffissaannut apuunneqarnissaat Air Greenlandip naatsorsuutigivaa. Meeqqat inersimasullu 13-it angajoqqaaminnit uani Californiami illumi anitsaaliorneqarsimasut siniffinnullu pituttorneqarsimasut paasineqarpoq. Angajoqqaat meeqqaminnut naalliutsitsisimasutut ulorianartorsiortitsisimasutullu politiinit unnerluutigineqarput. Pisut eqqannguani najugalinnit tupaallaatigineqarlunilu takusat tusakkallu aalassaatigineqarput. They were very, very pale skinned, like, almost like they've never seen the sun. Qarsungasorujussuupput, soorluluunniit seqernup qaamarnganik takunikuunngisaannartut. Angajulliit ataasiakkaat niviarsiaraanerusut takunikuuakka. Taakku tuattuaraapput kaatsitaasutullu isikkoqangajassinnaallutik. Illumi anitsaaliorneqartut marlunnik ukiulimmiit 29-nik ukioqartut DR.dk allappoq. Qatanngutaat 17-inik ukiulik qimaavoq politiinullu kalerriisuusimalluni. Maanna timersornerup silarsuanut saassaagut. Crossfitsertartoq 37-nik ukiulik Maria Krødem Tuluit Nunaanni illoqarfimmut Colchesterimut unammiartussanngorpoq. Unammisitsineq The European Championship januaarip ulluisa 27-anni aallartissaaq. Unamminissaminut sungiusartoq suleqatitta naapippaa. Crossfitsertartoq Maria Krødemip sungiusartariaatsini takutillugu ilitsersuleruttorpaanga. Timersortartup sungiusisimalluartup unammisitsinermut The European Championshipimut januaarip ulluisa 27-ani peqataanissaminut piareersaleruttorpoq. Så konkurrencen går jo ud på at prøve at finde en person, der er Europami timersullaqqinnerpaaq unammisitsinermi nassaarineqartussaavoq. Maria Krødemmi sapaatip akunneranut tallimariarluni nukkassartarpoq qasujaallisartarlunilu. Man skal både være stærk, man skal også være hurtig, man skal Nukittuujusariaqarpoq sukkasuujulluni, periapallassinnaasariaqarluni, qasujaatsuullunilu. Eqaarsaarnermi sungiusariaatsit ilisimaneqartariaqarput. 37-nik ukiulik crossfitimi unammisitsinermi Englandip illoqarfigisaani Colchesterimi peqataassaaq. Timersunnginnerminilu timini kissasseqqaarnissaa pingaartittarlugu oqarpoq. Ja, det er vigtigt for mig, når jeg varmer op til træning, at jeg får pulsen højt. Timersornissannut timima kissasseqqaartarnissaa tillernerullu qaffatserujussuarnissaa pingaartittarpara. Taamaasillunga kiagullualersinnaasarpunga nukikkalu kissatipallattarlugit. Qilanaarluni piareersaleruttorpoq. Jamen, jeg kan rigtig godt lide at presse mig selv lidt, og så se, hvad min krop egentlig kan klare. Imminut assoroortinneq nuannarigakku timimalu sapinngisai paaserusullugit. Taamaammat nunani allani unammisitsinerni peqataanissara soqutiginartippara. Pissanganaq Maja Kreutzmann qanoq ingerlajumaarnersoq iluatsitsilluarnissaanik maanngaanniit kissaapparput. Qanoq-orlu tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi.